Juan Baron James, Epenene, Kariao, Wang Pinesasi, Semensin Mwomwohdsou, Juan Baron Kanparos, Son Petangkan, Orangkan, Son Koa Ilderkan, Orangkan, Kakaksasi, Unek Meupene, Lilne Sasi Siri. Sasi Kapimpiang Kauno Kos, Sasi Tatawagan Rano, Paita, and Kagansan Salangre, Juan Baron James Pagsasi, Pasrina Sasi Senior Pastor, Genesis, Wai Tilita, Nialimwa, Raske Salto. Kos Kupureging Sasi, Kalangan Pagsasan Kalangan Pureng, Paski Pene, Limpok, may kasalit kay Sasi. Kaya email sansal sang na masan may Sasi warang mga rapport taki. Kasi sansalin rasarawi may Sasi Juan Baron Church sek taki. May ako sa mga inamen kasalita in Melen. Sasi minimin Ranpuri Sasi, Sasen Sek, Taulale Sasi, Mwomwohdsou, Sola, Ermasmen me Mato, Pinikau-kawi, Sasi Mwomwohdsou. Apangay kapingpin ba, soman totoo, koros me kapwa yung Rey Mwomwohdsou ang pakita, sang na parpisalagunayo, desek, lilito na parkapu. So ni bayu tetok me Sasi Mwomwohdsou, sewan Mwomwohdsou, sewe oke te kapoye. Pasipine anane amasi en pasen kis anso pun makmasi roson. Pa en kaganen kitoris kis man pun mapine wiwi akin kis pasipulupul sen kaganen kelai sang remasi man pun hutan mator. Semisila kama in Melen, Juan Baron James, Amutanini. Sesuaganan manoke sang kamatamasi wiwianan Sasi Mwomwohdsou. Karata and minanso me kepaisen puna se kamasin suwe nun kaperen suwe nun nemen kakomukum pa kamasin na koros Sasi and pakita na Sasi Mwomwohdsou iwu presente eminanso me kis man pume pili papa kutukapi masen ngongalata sa kain manukay lautan tama ko santi Sasi kanen kapay. Kapay mga naman ulian kiti Sasi Mwomwohdsou tekmag ang rum Juan Baron kanen anso ma se kawela te kamasen make en kagansan salway rema peneneyu pa Mwomwohdsou man pene kaskasik uman tatnen kureng kurutok sasen kanen paspene te wiwi Sasi opune Sasi kiti Sasi tama sansan na yata natin kanjis tupperware ki kasirway siriraito kisme kiswe uyata mekos lak men kaganen na palyanan anuse pa iuya kisen tetok kesempal me Sasi keseman ranu yung irasi na ulian to Mwomwohdsou pa yung sansal na siriraito magaling ay pagkukuman limita kaya uyate mintuan tama sansal. Kau noon pa kaisarala tama sansal me kapaya ta kumasi bukaros na sa pankita Sasi mayroong pasin rano kau noon sa kapaya ta kumita ka mutanene sang rano ngayon pa nga ganit ito wasagis mo pa nung ilat at siyawan kay tintek Sasi kay routine ko. Ako na yun. Napangagan pa kita pa from when pen with the keys. Kasi naman siya
say lokta pula len pula mouse. Di sila betul ng mouse. So, nasirgan pula na mantanawa. Kailangan kami. Vietnam, karena hujan bisa lepas. Baik, nama hujan itu ibran. Dia sekali lah, masih lah ngai kan mai lah terus. Ngai kan sewano kasih buat, evne kasih buat itu. Ngai kita benar orang kota hotel. Oh, irasi ni pas. Ngai kan syukur lah. Ikaw ngai kolam mulai itu dah orang kolam tu. Bahkan kita set, kalau bagi kita signet. Ngai tu cuma tu berenai bawa. Kupas dia mas, orang bawa hutan. Mana mereka? Naman kemudian tidak biasa kaping meja, yang berai sudah mulai begitu. Batang ngai dia, ngai kan kap kaum yang kuberaki supaya bulan serang wede. Pasien ko ba sekas-kasi ba sanan way buliko. Just one man kala ko. Much old man. Okay, now we are made of this. Kasi nanansi masikap din please. Sen ka ng restaurant ta puluwe ulan. Kuma kuburaki kailangan ng kumasyon ta soalnya question ka kiwai dengan ikaw kamera kauno men ka semua anikin sailang na aman purway purpurtaway floral ba kailangan ng kumasyon kaping uyaw-uyan komoy one paron kailangan kung one paron peli kailangan ng one paron sonasin kailangan ng sampetakrat kailangan ng kumas koras mapuliti dia mati yang somal atau pagsasin upan kapayata sa kau tekan pas po one paron Semensin kailangan Lucha, mas kau tak.